Heˆ, piˇ piˇ le, nyi ma g'a teˇ g'aˇ. Nyi ma g'a teˇ g'aˇ. Yeah, yeah, come. Come over here, pa. Chi taˇ ehˉ bon taˇ, Leo. Here we go, you got it. Yeah. Aki. Mvuhˇ piˇ-oˬ, yaꞈ pehˍ hui na liꞈ hpaˇ ve yoˬ. Yaꞈ pehˍ ngaˬ haˉ ceh laˇ le jaˇ leh, teˇ pehˍ kanˉ te chehˇ leh lawˬ daꞈ chehˇ leh. What are you doing? Apricot. Okay, come on. Ngaˬ te a tuˬ a shaˍ naˉ hk'aw a chi la shaˍ. Yeah. Apricot. Nu te tehꞈ yaˇ paˍ nu te tehꞈ. Yeah. Mommy doing? Mommy doing over there. You wanna go see mommy? Let's go see mommy. No, no, te tehꞈ yaˇ paˍ nu te tehꞈ. Okay, bye. Ngaˬ mehˍ, ngaˬ mehˍ tcuh Laˇ huˍ vaˬ teˇ laˇ lo yaˇ nyi. Laˇ huˍ vaˬ naˉ lo. Hk'aˬ teˇ hk'aˇ laˇ nawˬ. Mehˍ taˇ mehˍ naˆ kuˬ laˇ e. Awˬ, bon jaˇ ca geh tuˬ ngaˬ hk'aˇ ca geh. Laˇ leh a nyi ceh. Ngaˬ tuˬ caˇ la tuˬ ceh. Ngaˬ chaw ngaˬ yaˇ leh paˍ caˇ teˇ mehˍ. Maˇ piˇ la caˇ teˇ mehˍ. Everybody say hi to Apu. Yeah. Say hi, Apu. Sausage and rice. Yeah. Caˇ yaˇ miˇ. Maˇ caˇ. Caˇ teˇ. Maˇ caˇ. Dawˇ yaˇ, dawˇ yaˇ law. Yaˇ miˇ chi lo, caˇ teˇ hpaˍ tuˬ ngaˬ ha lo la leh, awˬ chi awˬ te leh caˇ teˇ mehˍ. Maˇ piˇ ngaˬ nawˬ shehˉ chi gaˇ yaˇ. Eˬ ha-oˬ, pehꞈ g'a gaˇ jaˇ. Pehꞈ g'a gaˇ la mehˍ, ca te ngaˬ laˇ mehˍ, Laˇ huˍ shiˍ yaˇ teˇ hpaˍ, Vietnam yaˇ teˇ hpaˍ. Maˇ g'a leh, maˇ tuˬ, a miˬ htaˇ cuˇ laˇ miˇ luˬ hpaw yaˇ hk'a shuˍ jaˇ. Awˬ leh chi ve heh piˍ hk'aw lo chehˇ yaˇ hk'a shuˍ jaˇ. Maˇ tuˬ. Ngaˬ mehˍ chi hk'aˇ-oˬ. Ngaˬ hui ha hk'aw lo a kaꞈ tawˉ ve ceh, ceh teˇ biˇ hoˉ la kaꞈ tawˉ ve mehˍ. Maˇ maˇ chaw hpaˇ-oˬ, chaw liˇ a kaꞈ tawˇ kiˇ teˇ kaˇ cawˬ heh mehˍ, chi teˇ kaˇ shehˉ kaˇ teˇ kaˇ mehˍ. A ciˉ uˉ lo paˍ lo nyiˇ kaˇ, hk'e te co paˍ-oˬ, uˉ lo ngaˬ hui ha kiˇ ji hk'aw chehˇ hpawˇ nyiˇ kaˇ cawˬ tawˉ heˆ, chi co hpawˇ chaw teˇ kaˇ cawˬ, chi teˇ kaˇ hehnˇ jaˇ law. Tawˉ heˆ law hk'aˬ htaˇ liˇ, chi ve teˇ hkawˇ hk'a pehꞈ g'a tawˉ ce. Kaˇ kaˇ-e heh taw ma te tawˉ leh peˇ hk'a ve piˇ ve tuˬ ve hk'aˬ lo la chehˇ ma sheˍ leh, k'ai hpaw ma sheˍ. Chi teˇ yiˍ sheˍ law, kaˇ nu ve keh chi teˇ ceh yiˍ sheˍ law. Chi k'oˆ paˇ nyi a hk'e te ma yeˬ chi taw. Tawˇ yoˬ. Chaw ka liˇ bawˇ suhˍ suhˉ hpehꞈ, chaw ka leh, pehˬ maˬ laˇ. Yehˬ ve chi teˇ kaˇ leh, nawˬ geh kehˬ hpehꞈ maˇ cawˬ nawˬ chi la. Teˇ chaw yiˇ pun maˇ cawˬ chi la law maˇ cawˬ nawˬ lo. Kehˬ piˇ diˇ law, nawˬ lo kehˬ piˇ diˇ htaˇ lo tawˇ lo gaˇ ve shu hk'aw shaˍ miˇ te law kaˇ laˇ. Chi teˇ ngaˬ hui hk'aˬ geh chehˇ yaˇ.